minggu dihita saluhutna. Akadamang dainang haha anggi bongok mahita tu parsaoram minggu nabadia di bagasat tikion marhiti tangi yang nahohom sangobas martangi yang mahita. Maredde mahita sian buku edde HKBP. Sangat di Jehovah
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Yesus. Martua maakana mauas malemi dahati goran. Ai pabosurod do nasida. Martua maakana ias toddi. Ai idaon nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, nasokal jalan abonar. Dia lohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani hupangi dohami tuho, seramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami. Alay togu-togu hami marhite-hite toddim. Asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Itatangi homma pati ni debata di minggutta sadarion, ima siap pati na pasiahon, dohok lapatanna, songodom madidok disi. Pati pasiahon, unak ko olo makatidak ko kata naso tutu, maralohod dong ajolma. Dia do lapatan ni odok. Ikut dihabiari rohatta debata. Jala ikut kolong rohatta di ibana. Asa unak kita olo manggap-gapi donga jolma. Manang majehehon, manak pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon niapina dodonga jolma anggoso takas dope binoto salana. Holan uhum na dengganido pabuabuaon. Ido sahana atong tapangido magogo tu debata laho mangulaho pati nai rak mahita. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen.
di bagasan uduk serep ni roha. Ita auhon jala ita topoti madosata dia dopan ni debata. Martangi yang mahita. Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahok kasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akka na mangarsakot dosa nami. Say sahapi matubagasar rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehom matuhami to dim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa wasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolo. Jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Itatangi homma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardengga basa do Jahoba. Leba tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalocot tuhita, hobar tuaka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba, diaka na makabiari ibana. Hasanga pomadi debatana di Gijang. Amin. Puji
Turpuk ni epistel di Minggu Tasadarion tersurat di Amos 5 memukasian ayat 24 sahatu ayat 27 tajahama marsika soring. Jadi margiling-giling ma songo naik kuhumi jala hati goran songo sunge naso olo marsik. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-gana muna tole bitang ni debata muna akka nabi nahem muna dihamu ido sahatna martua do akan atu mangiho kata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tidakkom maha porseao tai songon nahina tidakkon ni dongata saha porseao disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabia sia todi parbadia adorak so habubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana dihau pinar silang natuat tubanua toru dung ditanom namula mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohok namate au porsea ditodi parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok dihasesaan ni dosa dohok dihatai namadok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohok dihangoluan nasora suda. Amin.
Shalom. Shalom. Amuna dongan haperseon di bagasan guan Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinaon ondolan ititing ni uriat dari minggu sadarion. Atas guan ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mau pasat hami hata horas-horas suita saluhutna. Doho tuaka dongan na ondo perak marsau di parminggon HKBP Yogyakarta sadarion. Pasat hami ma tabi di bagasan guan Tuhan Yesus Kristus. Horas mari hita saluhutna. Horas. Udut tusi tabi game ondolan titing ni uriat sadarion. Boy do tajah di pawan pengumuman atau marhite sop komite atau WA group wilayah kategorial kita masing-masing. Minggu 23 Agustus 2026 topik Togu Masjid Tiopan tu hati goran. Parjamita Pendeta Abner B. Panjaitan MD Paragenda Sintua Rosana E. Buru Simanjuntak Titing Situa PSM Simanjuntak. Pertandingan wilayah di Bagasan mingguan hari Selasa di wilayah tengah dimulai pukul 18, di wilayah selatan juga dimulai pukul 18. Hari Rabu di wilayah barat dimulai pukul 19 dan juga wilayah utara dimulai pukul 18. Pilihan amplop pembangunan kantor distrik 18 Jabarteng DIY. Sadarion Minggu 23 Agustus 2026 papungu pilihan amplop dohita imalah manupaki akan narikot tu program pembangunan kantor listrik Jabarteng DIY. Direncanakan hari Sabtu 5 September 2026 peletakan batu pertama, jala hari Minggu 6 September 2026 pesta pembangunan. Talehon ma pilihan nadu menggan di Bagasan Lasni Roha. Yang berikutnya kegiatan pembangunan atau penggantian paving blok halaman gereja dan perbaikan ruang remaja. Di Bagasan mingguan nunga di patupa pemesanan material do mutu pengadaan paving blok di halaman gereja suang songoni perluasan ruangan parmingguan ni remaja. Anggiat ma luhutna mardalan dohot denggan asa pemasangan boy di patupa segera. Saluhut parhalado do ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun tu ruas na mangolopon aris hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 23 sampai 20 Agustus 2026. Alai gokma di basa-basahon di bata napuna pakirimoni Tuhamu ragam ni halalas ni roha doho dame di Bagasan hapor seaon. Asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni ton di Porbadia. Diambil dari Roma 15 ayat yang ke-13. Ruas namar sahid di rumah sakit do nagali dope pamatang di Bagasan. Tatangnya koma akadongat namar sahid di rumah sakit suang songoni doho na di Bagasan. Saya tu bimu malum jalahi pas tong di paragugoi do di pasu-pasu tuhata. Bungal na langgatan di parminggu sadarion Minggu 23 Agustus 2026 imasian keluarga Sintua Insinyur AMT Lumban Tobing inang DS Boritonga Sarjana Teknik. Maulea tema di keluarga jala saya ditambah tuhata ma pasu-pasu di Nasida. Parepengon tanggal 14 sampai 20 Agustus 2026 bisa kita cermati di papan pengumuman. Demikian warta Minggu 23 Agustus 2026. Tuhan memberkati.
Ini di matana sumurung sian saluhut roha. Imana mangrajayat ka hati-hati doh pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Baritana uli siluana arga di minggu tasadarion ima minggu napa 12 hon. Dung trinitatis di enesian buku Efesus bidu opat mamukama sianaya pitu sahatu ayat 10 onom. Efesus bidu opat ayat pitu satu ayat 10 onom. Didok hatana songnon tatangi homma. Alai tuganup hita bedo di basa-basahon asi-asii marguru tu panangihonon ni pangalehon ni Kristus. Di baini ninda do nunga manaik ibana tugijang ditabad do natar hurung dileod do sileo-lehon tuak kajolma. Alai nakko pe ibana nang tua do ibana jumolo tu inganan na ditoruni tano ibana nang tua tilaus ido na manaik tu banua gijang disaluhut banua gijang asa digohi sasudi laus ibana do mangaleho deba gabe apostel deba panurirang deba evangelis deba muse parmahan jala pangajari pature-turehon akan abadiai lahu mangulahot tohonani pauliulihon daging ni Kristus paima sahat hita saluhut tu hasadaun ni haporsiaon nang parbinotoan ni anak ni debata gabe jolma natang jala matoras situtu mangihutton hagogo ni ripas ni Kristus asa unang behita danak akka na pinalidak-lidak jala na pinabuabuan ni pangubus ni niragam ni poda binahin ni pangalilu ni jolma dohot akal na pautotohon gabe parhasitongan ni gabe parhasitongan hita tahe di bagasan na haholongoni jala lamagudang mahita dina saluhut mangeahi ibana ului ima Kristus sian ibana do sadok dagingi di padomu jala martomu tiniop ni sude urat-urat pangurubi gabe lam magodang dagingi mangiuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabi pinauli-uli di bagasan haholongoni ima ianggo hatana hamua manami nanami hurian itu hatta di bagasan minggu sadario di minggu napa 12 hon dung trinitatis di suarao do tu hita ganup marsada-sada taringot tu topi ni mingguta asa di do takas togu masitiopan tu hati goran atau dikatakan dalam bahasa Indonesia Bapak Ibu teguh berpegang pada kebenaran. Hurian itu hatanan ihaholongan di bagasan Yesus Kristus sahalak padita jala tergoar do teolog sia Jerman namargoar si Dietrich Bonhoeffer mangula do ibana ujui ditiki Nazi masa ni Nazi naniuluhon ni si Adolf Hitler sudiro ujui amanginang dipaksa ganup halak bahkan mangotak doi tuhuria ikon mangihutton pamikirion ni si Adolf Hitler jadi sudah johoma ikon mangihutton na nidok ni ibana sadiri ima pemimpin ni Nazi ujui jala pakorhonna
Udang doa kauduan ni huria hati hai. Na martahi, na mamilit, na mangului Adolf Hitler ala mabiar. Alaya manginang anggo si Dietrich Bonhoeffer Madokdo ketika gereja diam terhadap ketidakadilan. Ketika gereja diam terhadap ketidakadilan, gereja berhenti menjadi gereja. Imaido ibana. Ketika keadilan itu diam di gereja, mulus wadong behasitongan, mulus wadong behatigoran, di tonga-tonga ni halak Kristen dus dunin nai. Gereja itu sudah berhenti menjadi gereja. Di minggu sadarion di tomu-tomu dohita manginang asa paingot tok kita ganup marsada-sada. Bagaimana kita hidup dalam di topik di minggu tahun kebenaran. Jangan sampai halak Kristen di partikian naen waingon ga besok makohom mulu masa aka ketidakadilan, mulu masa ketidakbenaran. Dus dunia kingani bahwa dia atau gereja itu adalah gereja yang sudah berhenti menjadi gereja. Nah, odon nang dari si Apostol Paulus. Apostol Paulus pepaingoton huria na di Efesus. Asa totong toguna sida maniop hati gorani. Jangan menjadi gereja yang hanya sebatas gereja. Ditongos Apostol Paulus do surat naon. Tuhuria na di Efesus sudah tongon mangadopi akah maulon. Dia sa daun. Maul mangadopi. Taringo tu partodion na sida na murah-murah munggil. Mereka gampang Bapak Ibu terbawa isu terbuan akka pangalaho ni di tonga-tonga di Portidion iduban na nakingan di hamua manginang di paingot huriay isausudo tuhitan numaing nang pedibaga sa kurunga si Paulus takas to marpanarihon apostoli marhiti na manongo surat naon jala di paingot apostolido taringot tuha dirion ni akan aporsea di bagasan Kristusi. Tidak boleh diam minimal sabui-buina mulu subui tau urupi alai minimal manginang tatang yakon asa margugu asa marsitutu di bagasan hasadaun ni huriai laho masiruban patupahon akan adenggan. Patupahon nak kehatigoran di tonga-tongan nguluna unang gabe tertai kita. Jangan sampai kita juga ikut melakukan ketidakadilan. Dibuli halak dongan na toh tidak mabuli. Dibidu obat ayat saya satu ayonom nungga dibadar si Paulus taringo tuha sadau ni huriai nang petorop pamatang alai sadado huriai. Kita juga Bapak Ibu ketika ada orang yang menderita, ketika ada orang yang mengalami penderitaan asa parsidohot kita unang gabe tubuh di pikirata tadok nungay taube nungay caliban be upana. Saudara terkasih, sisada haporsiaw dohita, sisada Tuhan dohita, sisada padidio dohita, uduk ni musengan, diturupu kau di patorang kau taringo tuh basa-basa, merguru tu panogihono ni Kristus. Kita semua ini Bapak Ibu sama, kita memiliki talenta karisma, asi-asi mangihuton, lo menirohan di mata, hidupan nanakingan di hita manginang, dia ya pitui, ala itu ganup hita di basa-basahon, asi-asi i. Kita ini diberikan Tuhan semua punya kelebihan dan kekurangan. Alai buah aduh hitan wain. Idokon na tua-tua 5 jari-jari on. Adong jari-jari muna na dos sarupa tibona doh belgana. Adong tidak ada ya. Semua berbeda. Lapatanna molo hola sadar jari-jari dan boy mergogui. Demikian juga kita. Di tonga-tongan ngulu tope.
mulu susada di tonga-tonga ning hadiriot tamanginang bodoh hitam murah-murah dipocah halak. Kalau tidak kita tidak satu dalam setiap kehidupan ini Bapak Ibu, asam gabe mapakorhon akadahurang gue di tonga-tonga nguluta. Mula dong pe ade taruh satona aro 5 nama hamarangi. Dak abi mersipak kudingan. Dak abi masih atoan. Kalau ada antara kita anak-anak kami, kita saudara bersaudara ada 3 orang yang tidak pernah lagi berhubungan. Ini harus kita koreksi. Jangan sampai iblis bertepuk tangan. Marlasi roha marulupulup. Mengida akahita na di bagasan Kristusi. Kita orang percaya Bapak Ibu asal mertubur. Mertubur artinya semakin bertumbuh di dalam kebersamaan itu. Kita harus saling mendoakan. Kita harus saling mendukung. Kita harus saling menopang. Karena kita di dalam Kristus itu sendiri sudah dipersatukan. Nunga takas dipaingot kita. Asa gabe sisada panatapan haporsyota di bagasan Kristusi. Alani marhite odola di bagasan turpukon. Adok tuluhal na naing dohononna. Na perjulu mai taingok ma dia ya onom ya pitui. Asa di basa-basa debatado HP asiasi itu kita di tonga-tonga ni Portibion. Karena itu anak muda Kristen zaman saat ini harus mengimani kita telah diberikan karunia rohani dan potensi dari Roh Kudus untuk membangun tubuh Kristus. Anak muda Kristen harus memahami, memiliki pemahaman dalam iman bahwa kita sudah diberikan karunia. Dan adong dihita dang ado tubuh di pikirata dang marlaba ibana dang marguna ibana di nguluku. Semua kita harus punya pemahaman siapapun teman kita itu isepehita ada karunia karisma asiasi nabi nasahat di debata. Karena itu kita pakai potensi kita itu mulu malope ho mungkin di perkuliahanmu, mulu jagope ho mungkin di jabatanmu. Tapi Bapak Ibu unang anggap na met mungkin dari sekitar mi dang marlabai dia juga punya potensi. Kayak ada sahalak nah termasuk orang sukses ya, saya bilang lah orang sukses kayak harus cerita bana ada tiki bahasa isuku sahalak matubana bahasa bapak bahasa amang songodong ngulum noeng gay mamoraho gay pejabat to cerita hunibana ma hea dua mernipi di stiki uju posodo peau. Lau mene bana naik kapal tu sada luat nasi bote bana aleh karam ma kapal naun. Kapalnya ini tenggelam. Hola ni bana mamalua. Ahana paluahon. Ikat na me do pataruho ni bana sahatu topi ni lauti. Ikan-ikan kecil. Nabui paloaso ni bana malua. Sian parmaraani anggo pikiranna ngasudebe sudah dangadong be harapan. Tapi dalam mimpinya itu ada berbagai ikan-ikan kecil yang menghantarkan dia menuju keselamatan itu. Ido mabainau ido nahuanguluhon gudang gua kada memet gudang gua kahalak na di lobuku umbain mendukung ngau umban naboyau sahat tunwaing gabi colma lapatanna gabi sukses. Saudara terkasih, jangan kita anggap ya mungkin kita anggap itu ART asisten rumah tangga itu tidak berguna. Kita sayangilah dia, kita hormati dia ya. Jangan kita anggap bahwa potensi yang dalam diri dia itu tidak berguna bagi kita. Alai buhadu kita di bana pe adonggo semangat kemampuan saat ini di tengah-tengah zaman ini apalagi anak-anak muda ya, bagaimana potensi kalian, semangat kemampuan teknologi daya pengaruh kepemimpinan dan kreativitas guna menjadi teladan. Kita juga ada banyak talenta karisma menjadi teladan di dalam setiap di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah tantangan era modern ini.
unang gabi madabai akka persoala kita. Anak-anak Kristen, anak muda Kristen di zaman ini dipanggil di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah zaman ini menjadi berkat. Salinari udokon. Kita tinggal di kota Jogja. Kita boleh menikmati kota Jogja ini, kota gudeg ini. Bagaimana kita menjadi berkat? Di kos peho gabi pasu-pasu mah. Di perkarajuamu peho gabi lasti rohama. Jangan sampai ada orang yang tidak suka dengan kita. Potensi kita itu adalah potensi yang harus kita kembangkan untuk melayani orang lain. Kecakapan di tengah-tengah zaman ini juga menyaring arus informasi, memilahkan ajaran yang benar dan ajaran yang salah. Kita juga harus menegur orang yang mungkin mengalami perbuatan atau tindakan yang tidak benar. Unang di paloaso dongami holana mergim. Tapi ingatkan, kita ke sini bukan hanya mau mergim. Unang di pasobuho akadongami lalap di parlalapan. Kalau masih bisa kita tegur. Kalau enggak terima monggo. Tapi tugas kita sebagai anak-anak Tuhan, karena kita memiliki potensi itu, mengingatkan dia. Pengalaman kita itu, ya, pengalaman kita sebagai senioritas. Unang anggap po kasenioran naroham tuaka junior mupe marlomo-lomo, jangan. Tapi didiklah, apalagi kita sama-sama Batak ate. Sama-sama Batak. Unang ototoi dongammi. Tapi bagaimana kamu menjadi orang yang bisa menjadi kakak, abang, yang bisa menjadi panutan? Karena kamu duluan sampai ke sini. Alaho perjulu saat di kota Jogjaun, uboto ho so dia liku-liku di kota Jogjaun. Unang buan, aka anggimi, ibotomi, tuaka hal yang tidak baik. Tapi potensi dirimu ke hal-hal yang positif untuk bisa menjadi orang-orang yang terberkati. Napa dua ho didok dison, halak na porsedang murah tarela-ela. Dia ya caplopak didok dok. Asa unang behita danak. Tahu dak danak ya? Tabotur danak. Cipak nyon, sonari merbeda, sugu ngamardongan. Itu kan? Adok kamu soni, anak burunya ngamaru 30 tahun, alih danak depe jiwana. Sutu ngarong ate bertubaklah. Apalagi ngamangarato, hera danak sekolah minggu, ahana masa, Pak, Ma, orang mengeluh. Kita harus, walaupun mungkin dikatakan unang halana persedang murah-murah, jalan tarela-hela di tengah-tengah ni partikianon. Anak muda orang Kristen tidak terbawa arus perkembangan zaman. Media sosial, anak muda harus memiliki kedewasaan penuh. Dang be si baba ni nunga, dang be si baba ni amungna. Mandi kau baru, ni nerpesian sian huta, udah makan kau baru? Apa mau makanmu? Inna isulangi depe mana akalan nasi. Jangan seperti anak lagi-lagi. Tapi kita sudah didewasakan, lemah toras, lemah gudang di bagasan, hatani di mata. Asagabi rakingani, anak muda Kristen tidak terbawa arus perkembangan zaman ini. Bodoh kita menikmati perkembangannya bisa. Tapi jangan menjadi korban zaman ini, korban media sosial, korban dunia yang penuh dengan berbagai macam gemerlapnya. Tapi memiliki iman yang kuat dan penguasaan diri yang konsisten. Ya, unak kola ditiki hari Minggu hosongon na bebede badiau. Ale hari Senin, saat hari Sabtu holan lamar hatar orang. Tidak. Tapi konsisten. Ido manedo dia 10 limai. Gabe perhasit tong hita tahe di bagasan na holong ini. Asal magodang hita di saluhuna mangeahi ibana uluni huriai ima Kristusi. Jadi anak-anak Tuhan memiliki iman yang kuat, memiliki penguasaan diri di tengah-tengah kehidupannya. Penguasaan diri, saudara terkasih, bukan hanya sekedar
menahan keinginan. Penguasaan diri bukan hanya sekedar mampu untuk mengolah hati, mengolah pikiran dan tindakan dengan bijaksana, tetapi Amsal 25 ayat 28 mengatakan, orang yang tidak dapat mengendalikan diri adalah seperti kota yang roboh temboknya. Orang yang tidak dapat mengendalikan diri adalah seperti kota yang roboh tembok. Dan dong kekuatan pondasinya. Tidak ada kekuatan pondasinya karena perkembangan zaman ini, karena media sosial ini. Tapi anak-anak Tuhan, orang muda Kristen saat ini kita dipanggil di dia piho, ya, semakin dewasa, semakin matang, semakin mampu membedakan mana yang baik, mana yang berguna bagi hidupmu, mana yang berkenan kepada Tuhanmu, dan apa yang berkenan, apa yang didoakan oleh orang tuamu tentang kehidupanmu besok. Jadi anak-anak Tuhan halak na porsay dan tarilay-lay dan murah-murai tarilay-la, tetapi dia semakin dewasa di dalam sikap, dalam tindakan. Unang di jolo di bereng Ibu Kosmi, mana Bapak Kosmi songon nasuman, ya kan? Alai di pudini Ibu Kosmi, mana Bapak Kosmi songoni nama pangalah. Karena itu saudara terkasih, sudedo kita nang tinopan di bata harus bisa menunjukkan kematangan itu. Yang terakhir saudara terkasih, di donaknya di ayat 10 nami, Kristus ima uluni Kristus di ayat 10 nom. Sayan ibana do sadok daingi di padobu jala martomu tiniop ni sude urat-urat pangurupi gabe lamma godang ma dagingi maihutton pangulaon ni ganup ruas di bagasa daging nabi pina uli-uli di bagasa kolong. Artinya bagaimana hidup kita selalu ditentukan hidup di dalam kasih. Hidup kita selalu membawa dampak yang baik. Asal marparbue akanauli di tonga-tongani. Ibana do ulutta Kristus sendiri. Kolong ni Kristus ido napa tau muho kita. Ido hulokon tabu yedu hita mata. Wasodo tabu. Mulu inokku boru tapu bolon tabbaru todokku. Opukku boru huta barat tabbaru todokku. Pajupang madi pangaratoan. Ba mulu tapu bulu tulang iba. Mulu boru huta barat manang marga huta barat opung liba kan. Manguli ba niala boru ni rajai tabbaru todong iba. Songonido nak kamu. Jangan pernah lupa kamu. Saya udah si pataulo domuru ka mangidak karaposo. Ngani suku sedia ho dari Medan, dia di Medan, di Parilitan nina. Unang ma, mulu suku doho bahasa Batak, alusi ma bahasa Batak. Tadi ada kesaksian di sini, waktu pemberian ulos. Ini orang baru Jawa yang dibuatnya marganya. Alai, biar kamu menonton YouTube nih HKBP jam sia. Mar bahasa Batak gimana? Budok. Tuakan atoras, tuakan itu tuba. Bahasa nate lasroha buru Jawa runya di bana alai bae dia peho buru seriga di bana marsia aja di bana merbahasa Batak bahamu ya terus yang udah bahasa Batak nggak kenal lagi rimbang ya hamu be akan itu nami ate ada ku boto memang di Jawa nami alai imah hana mulai merbahasa Batak kiba herana yang bergebus ya itu sih imahana alai mulai ati mah jala tanya kalian guru pajeta dia mau panjatan dari Kalimantan dangar guru pajeta Kalimantan ya dangar guru pajeta ke Kalimantan dang binoto satu dia ikon ajarau tergeleng tahun inang boru ini koya isi padamu botonna isi do parwama muluon parwamaan asa di boto martutur ai di sido rahu dikan ai halak Batak Kristus sendiri berarti dirahut di bagasa kolongi. Jadi mulusnya tu si be gabe dalle teh maya ibana nang binoto be. Ya harus ngoni. Bursi right don. Le son bule ini. Bursi right.
Jadi dokon bursirait do jebu. Perwama marida inna. Baik kau kamu marida bursirait tu bursirait. Kan udah susah. Ini Bapak Ibu, anak-anak kami jangan ketawa kalian. Suatu gitu kun pajetan do, pajetan baru pajetan ada, apa pajetan apa ruam mau? Ninam se, anggon sudah mempergulatari. Tang langsung connect. Kita orang Batak itu karena kita itu dibalut dengan marga kita itu menjadi kekuatan kita. Teguh kita menjadi orang Batak itu. Unang gabi anggap po, mulai yarui ho margami, gabi sokon hebat to. Tidak, karena kita sudah diwariskan itu asiasi, itu karunia yang tidak boleh kita ingkari. Tak kamar ni piau, gay marga penjahitan tubuh portibion, tapi sudah dikaruniakan saya harus marga penjahitan. Hamu perade, tak kena mernipi hamu, gay marga perdi di mana marga sonak malilah hamu, tapi sudah dikodratkan. Itu harus kita syukurin, itu harus kita jaga. Agar dipersatukan. Kristus diri pe, si Paulus diri pe makirimbo, asa totong nakini do dia saplonami, gabe di padomu, jala martomu. I bagasanise Kristusi, itape. Takola Kristusi be, alai bohado hitan wain, mamakke, adiriota, boido, lubang lasroha, ya, lasroha. Sekali naik udokon, lasnya doroha, mula dong, buruniba geleng hiba, horas amung ninda, lasnya doroha te, aku butuh hamu, paju padot dong atu muna manang dong asamarga muna di kampus, ya, langsung aja itu tornim, nah baru torningon, alanya, karena kita itu ada sukacita di situ, ale mulu tangga do siapa lu, siapa gua torningon itu akan membuat kita semakin jauh daripada kasih Kristus. Alani dihita saluhuna. Asa marhite turpuk sadarion lembar situ tu mahita. Gomos di bagasan hati goran, marurat kita di bagasan holoni Kristusi. Asalam tugu maniop hati gorani. Teguhlah memegang kebenaran, hidup dalam kasih Kristus. Karena di dalam kasih Kristuslah kita telah dipersatukan dengan darah Kristus yang memenangkan kita dari kematian. Karena itu Bapak Ibu, hamuak kaya nakon nami, teguh mahita, masih tioba tutu hati gorani, teguhlah berpegang pada kebenaran Kristus. Karena disitulah jaminan keselamatan yang telah dinyatakan. Amin martang yang mahita. Tuhan nami jala dewata nami, moliate maroha nami diho, tung macelas roha nami. Asa marhiti hatami Tuhan, lam tugu mahami masitiopan tu hati gorami, aidolas diroha jala pasu-pasum, nunga diasi Tuhan meragamak keasiasi, lau pakion nami maile Tuhan, patorason padirion nami haporsion nami, manada lo menirohami, asima roham, dongani urupi hami Tuhan, asa lam magudak kami. Di bagasan hati gorami, di bagasan hatami, aido dalan namin laho mia di bagasan lomoni roham. Ali Tuhan pasu-pasu ma saluhun nahami namar pungu di bagasan tikyon. Ramoti hami tugu-tugu hami Tuhan. Asa ganup laka ulaun nami nang parsoran nami piala Tuhan. Totong hupar hatu Tuhami. Ngulu namar hati gorak kami di tonga-tongani portibion. Ramoti dongani mahami Tuhan di bagasan perdalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu akan tua-tua nami, pasu-pasu akan toras na jonok do na tinggal di kota Yogyakartaun. Nang soni akan akon nami bila Tuhan. Na mangaluluya kaparbinotoan di tonga-tongani luak nami kota Jogja. O mana masu-masu na sida asa dipakai partikian na malo na sida magudang na sida Tuhan dia kapangatusion na hobar tulong ni rohami asa tulus akasita-sita ni rohani yan akon nami jala marulupulup na kami akan atoras pay may maon akaparbuwe ni parbinotoani so ni akadongan nami Tuhan na mga dupi parukilo pe di bagasan tikyo dia karagam ni luat
di NTT, di Flores, pasu-pasu pargugui Tuhan nasida, asa totong masih hohot di bagasan hapor siaon da tugu nasida merpakirimon, adong akadalan ni pamareta nami, manglupi palubakkon akka penderitaan nasidai, jala apuli marohan nasida, mulupi masa akka nama say Tuhan, alay lampajonok ko diri nami may Tuhan, tuadopam nak kami pilih Tuhan pada makaparmaraan songgo-songgo ni daging doho todi nang sudi akan hula kami Tuhan nang may gabi pilihan nami man nahususi gabi pakyom mamuji pasangapon goarmo na badiyay alani Tuhan nami uboto kami do gok dosa nami gok kahurangan nami urasi mahami Tuhan siya nakadosa nami asalam talupami lau mamuji ho di bagasan Yesus tangi homa tangi yang nami moliati marohan nami diho amin. Urian itu hatang tapara di ma rohata mari desian buke de nomor 712 ut mahita papungo pilihan. Jalan bersatu,
Tatang yakon ma pilih tahun tua dupani di bata martang yang mahita. Ali di bata nami na di bano gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masiyan na dilihon mito hami pilihan nami tuho. Sejalom bagabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti. Asau parhasya kami pilihan pati bulon na raja dito nga tong huriam. Doho di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banugijang sa pinarbaria magawarmo, sa romaharajaonmu, sa saot malam ni roham di bantongon songon di banugijang. Leo matuam sa dario ng uluan siya pari, si sa marusa nami, song panesa nami, di dosa ni dongon na mardosa tuhami. Una kami to gitu pangujunan, palu ama hami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramo di Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana mida ho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Udah kak.